Pakri jiban adat geutanyoe bersatu, meugét-gét, meujroh-jroh. Ya, hana dipermasalah peue nyang ka jeuet keu masalah. Ya. Geupeuleumah lé Allah. Nabi Yusuf alaihissalam droeneuh nyan dumna bermasalah ngon abang. Sidroe Yusuf, sikureueng ureuëng nyang jeuet ngon 10, sidroe nyang hana rhoh, abang Yahuda. Nyang laén, 18 boh tapak, 18 boh jaroe, sabar Yusuf. Geutiek lam mon, sabar Yusuf. Geuteubiet lam mon, geupeubloe jeuet keu lamiet, sabar Yusuf. Tapi, watée Yusuf jeuet keu raja, neupeumulia abang neuh. Abang hana hai 40 thon, pane teuingat teulom. Yusuf watée kalon ureuëng jih ubit droeneuh nyan, "Oh bang." Neukheun bak karyawan nyan, bak aneuk buah nyan, "Peumulia beugét ureuëng nyan, nyan aneuk nabi, aneuk rasul nyan." Hana geupeuhaba ngon aneuk rasul, peumulia beugét. Peugét teuka ié, peugét makanan. Watée sukat gandom, ha, nyan pulang. Nyan geuteupeue aneuk rasul nyan. Ya, hana geujak peugah haba ngon bak ureuëng nyan aneuk rasul, peumulia beugét. Geutanyong, "Pat neubeudôh droeneuh? Kamoe aneuk rasul di Kanaan. Padum droeneuh?" "Kamoe 12." "Cuma 10 keunoe." Aneuk adik nyang keu-11 ka ipajoh lé rimueng uroe jih Yusuf. Bak soe geupah keu ipajoh Yusuf lé rimueng? Bak Yusuf geupah. Oh, mantong sulet bang lôn. Ya. Nyoe pakon hana ba soe teuk. Jih han geubijak lé abu ban hana lé adik nyoe ka geutham. Nyoe meunyoe hana neuba keunoe, kamoe meuhajat beubeureukat nanggroe kamoe. Bah. Meunyoe hana ba, han bri lé makanan. Trok keudeh peugah bak Yakub, "Wah, ka neupoh saboh teuk." Ka lheueh geuruwah gandom ban sikureueng, ban 10 geuh geupeugah, "Gét that Raja Mesir, Abu, peue nyang na, geupulang péng geutanyoe." Dan geupeugah hana kuatéh keu lé, kecuali meujanji dengan nama Allah. Meujanji. Ya. Jadi, dumna gét Yusuf neupeumeu'ah. Bah lheueh neupeumeu'ah, pakriban nyoe, "Bék bang, bék susah bang, Allah Taala peumurah that-that." Neupeumeu'ah bang ngon tanyoe. Ya, meunyoe geutanyoe, sampai nyang pageue bék toe deuh. Brat hai geupeubloe geutanyoe. Brat geutiek lam mon. Tapi Yusuf pernah keu maafan geujok silap ureuëng abang. Ya, lheueh nyan keu peuneungah antara Nabiullah Yakub ngon abang 10, nyan na Bunyamin. Watée meurumpok ngon Bunyamin geuwasiet lé Yusuf, "Nyan bang, geutanyoe silap lôn Yusuf adik." "Droeneuh bang Yusuf?" "Nyoe adik, bék beungéh geutanyoe, abang nyan abang teuh. Roh jih silap jinoe ka hana silap geulé, keumaafan dik." Ya. Bék taputôh-putôh ngon syara adik. Nyan peusan ngon Nabi Yusuf bak adik Bunyamin. Watée trok keudeh, jeuet keu peuneungah antara abang 10 nyoe deungon Yakub, Bunyamin cit. Ya. Sehingga nyan program Rasulullah geupeugah lé Allah, geupeutrön surat Yusuf. Kiban dumna bermasalah ya Rasulullah ngon ureuëng Quraisy, ci abang dum, ayah awak, syara. Tapi watée keunong peunyakét dengki, gadôh abang, gadôh apacut, nyaban dengki, bahaya that dengki. Meunyoe meunan, Rasulullah watée neureubot balek kota Makkah, neupeumeu'ah mandum, neulupakan. Seukira hana neulupakan, han glah-glah masalah. Tapi ban neulupakan segala masalah, damé göt. Nyan dan pedoman Rasulullah. Ya, jeuet na sabar, na syukur, jiduek hilmi.